M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene muli pano pabwalo la tilankhuleni Ambuye, pamene Mulungu wathu amatilankhuladi ndipo amafoti mawu amene akutipatsa tiziwagwiritsa ntchito. Ndi pamene ndithu Mulungu wathu amatipatsa nzeru, amatipatsa luntha la kuchitira bwino pa dziko lapansi pano. Lerotu ndi pa 2 Septemba lachitatu la Mulungu wa 26 pa chaka B. Lerotu mpingo wathu wa Eklezia Katolika ukutipatsa chaka chopambana, ndipo lero mpingo wonse ukukumbukira anjelo otiteteza, anjelo athu amene amakhala pafupi nafe. Ndi chaka chokondweretsa chifukwa ndi chaka chokondwerera anzathu amene ali pafupi nafe ndi wa anjelo. Mawu athu amene tikuwerenga tsiku la lero, mawu oyamba kuchokera pa Exodo 23 kuyambira ndime ya 20 kulekeza ndime ya 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ekari Minyaliwa wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Ndipo utenga wathu wa tsiku la lero ukuchokera pa Mateyu 18 kuwerenga ndime ya 1 kulekeza ndime ya 5, ndikuzatsiriza kuwerenganso ndime ya 10. Amene akutiwerengera mawu amtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Raposo, kuchokera ku St. Magdalena Koche Parish, mu Diocese ya Mangochi. Abale ngokondeka, timvetsere mawu ake a Mulungu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo. Ambuye Mulungu anena kuti, ndikutuma angelo wanga patsogolo panu, kuti akuchinjizeni pa njira ndi kufikisani ku malo amene ndakukonzerani. Mumvere iyeyo, ndipo mumvetse zimene akunena. Musachite za upandu, chifukwa sadzakhululukira tchimo lotere. Iye akuchita zimenezi m'dzina langa. Koma mukamvera iyeyo ndi kuchita zonse zimene ndinena, ineyo ndidzadana ndi adani anu, ndipo onse amene atsutsana nanu ndidzalimbana nawo. Mngelo wanga adzapita patsogolo panu, ndipo adzakulowetsani m'dziko la Amori, Ahiti, Apirizi, Akanani, Ahivi ndi Ayebusi, ndipo adzawononga onsewo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amtenga oyera monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu 18 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 5 ndikuzawerenganso ndime ya 10. Nthawi yomweyo ophunzira aja anadzamufunsa Yesu kuti, kodi mu ufumu wakumwamba wamkulu oposa onse ndani? Apo Yesu adayitana mwana namuyimiritsa pakati pawo, ndipo adati, ndithu ndikunenetsa kuti mukapanda kusintha ndi kusanduka ngati ana, simudzalowa mu ufumu wakumwamba. N'chifukwa chake munthu odzichepetsa ngati mwana uyu, ameneyo ndiye wamkulu mu ufumu wakumwamba.
ndipo aliyense olandira bwino mwana onga ngati uyu chifukwa cha ine ndiye kuti akulandira bwino ine ndemwe. Chenjerani kuti musanyoze mmodzi yemwe mwana amenewa. Ndithu ndikunenetsa kuti angelo akumwamba amakhala pamaso pa Atate anga amene ali kumwamba nthawi zonse. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Kristu. Abale yanga okondeka, tikukamba za angelo lero. Abale yanga okondeka, tikukamba za abale athu ofunikira pamaso pake pa Mulungu amene anali ngati amitenga ake a Mulungu. Lero tikupanga chaka chimenechi chimene chili cha angelo otiteteza, angelo amene ali pamaso pa Mulungu kumtumikira mu njira zosiyana-siyana. Pa chizungu zimamvekanso bwino kuti ndi tsiku la lero ndi tsiku la guardian angels, our guardian angels. Kuchokera mu bwana wanga, kuchokera ndili wang'ono, ndimakumbukirabe pamene timapita ku church kwathu ku Mangochi Cathedral, ndimakumbukira nyimbo zina za angelo zimene ife timakonda kuziyimba. Ndipo mu nyimbo zina inalipo nyimbo ina imene ndikuyikumbukira tsiku la lero, imene ndiyimbe kuti inunso mumve kuti pamene tikupanga chaka cha angelo lero pali nyimbo zokhuzana ndi angelo. M'buku lathu la nyimbo zilimo nyimbo zimenezo. Ndazi chemwali yanga, ndazi bale yanga, timayimba angelo ali mparadizo, Virigo Maria, aimba ulemu wanu, Virigo Maria. Ndi mabwera pa chorus. Tikupe mpani mutipemphereko, Virigo Maria. Tikupe mpani. Pali nyimbo zambiri zimene zimakamba za angelo, koma nyimbo imeneyi ndimene ndafuna kuti ndithu ndikumbukire lero pamene tikupanga chaka cha angelo a Mulungu. Chaka chimenechi abale anga okondeka ndi chaka chopambana chimene ndithu mpingo udaganiza zakuti ubweretse chaka cha angelo pozindikira kuti Mulungu ali pafupi, ali nawo pafupi angelo amene nkumawatuma. Mulungu adatipatsa kuti aliyense ngelo, aliyense payekha anampasa ngelo oti azikhala naye, azimusamalira, azimulondera tsiku ndi tsiku. Ndipo angelo amenewa ali kwa wina aliyense, kwa Mkhristu ankhale kwa amene sali Mkhristu. Mulungu anapereka kuti mzimu uliwonse ukhale ndi ngelo wake. Ndipo pamene tiyenda pano, pamene tikhala pano, tili naye ngelo amene akutilonda, amene amatiteteza. Papa wa nambala 5 mchaka cha 1608 adayambitsa chaka chimenechi kuti angelo azikumbukiridwa, angelo azikondwereredwa kuti akugwira ntchito ya Mulungu. Ndipo Papa Clement anapanga iyeyu anachisintha chaka chimenechi kuchoka tsiku lina kubwera pa 2 Oktoba monga tsiku la lero. Komanso Papa wa nambala 13 muchaka cha 1883 amene ndi Papa Leo anapanga chaka chimenechi kuti chikhale chaka chachikulu mu mpingo wa Ecclesia Katolika. Chifukwa chani akatolika tikukamba za angelo? Chifukwa chani akatolika tunena kwambiri za angelo? Ine ndakhala chibadwireni changa ndakhala ndikuganizira za angelo kuti angelowa nkotani, kuti angelowa timati bwanji, ndi gulu lotani. Gulu limeneli ine ndithu ndimalikumbukira koposa, ndimalidziwa koposa kuti ndi gulu ndithu la angelo amene ali pafupi ndi Mulungu. Mwina kudzera mu nyimbo, ndanena za nyimbo ina icha, ndikudzeranso mu nyimbo ya Christmas imene timayimba kuti ulemu angelo adayimba nyimbo zawo ndi chimwemwe kukondwerera mwanayo, nyimbo zawo ndi chimwemwe ulemerero
ukale akuti amayimba ndi anjelo. Kuti Yesu Kristu atabadwa anjelo adaoneka limodzi ndiwo limodzi ndi abusa anali kuthamangira kukola kuja anjelo akuimba nyimbo zimenezi. Ndipo ife tikudziwa kuti anjelo amayimba pamaso pake pa Mulungu. Anjelo amamkondweretsa Mulungu munjira zosiyana-siyana. Abale yangu okondeka, abale yangu okondeka, anjelo amampembedza Mulungu. Komatu ifeyo sitingachite bwino ngati sitikamba za anjelo kuti anjelowa ndiwo ayani, kuti anjelo ndi ndani. Kwathu Bambo Raposo ndi akwathu kwa Mtalimanja kumene kuli ndithu abale athu aja achipembedzo cha Chisilamu. Ine ndikapita kukapanga atendi maliro awo ndithu pamene paja makamaka kakadiria pamagwada ndithu shehe panthumbira paja pamene tayika m'bale wathu paja amagwada pamenepo na amanena kuti mwejo amamuuza amanakuwa ndi uyo ali mkatiyo uyo amene tamuyika mmenemo amene wamwalira njero shehe uyu amabwera ndikumamuuza mawu mwejo penepo tikaiche malaika ago tingambusyeje malaika ndi anjelo. Ndikuti Asilamu akukhulupiriranso kuti kuli anjelo. Ndangofuna kuyerekeza chifukwa chimene ndimamva ndipo amati ndilaika tiliche njelo abwera pamenepo tambusyeje kuti mwali chidinichi mwenjira Isilamu mweje penepo tambusye kuti mtezeje yantuli lilaika tiliche penepo lilaika ndikuti njelo. Abale anga okondeka anjelo iwonso akukhulupirira ifenso timakhulupirira anjelo alipo ndipo anjelo ameneko amagwira ntchito zosiyana-siyana. Abambo ndi amayi inu anyamata ndi atsikana chaka cha lero cha anjelo athu otilonda chikhale chaka chopambana, chikhale chaka chimene ife tifuna tidziwe kuti tili ndani tikuyenda ndi ndani. Mulungu anatipatsa anjelo amenewa. Muzindikire kuti amene anjelowa adali ndithu pafupi ndi Mulungu amamtumikira ndipo kuti ndi anali amtenga a Mulungu. Tamvapo ife za njelo Gabrieli, tamvapo za njelo Rafael, tamvapo ife za njelo Mikaeli. Onsewa anali ndithu make angels, anjelo wa akulu aja amene anali pafupi ndi Mulungu. Aife tadziwa taonanso m'buku lathu loyera kuti ndithu mautenga osiyana-siyana amaperekedwa ndi anjelo amenewa. Nchifukwa ndithu njelo yochuka njelo Gabrieli ndi amene anabweretsa utenga kwa mayi athu Mariya. Usaope Mariya, ndabweza kupasa utenga wabwino, utenga wochokera kwa Mulungu. Ndikuti anjelo amatenga utenga wa Mulungu kudzatipasira. Rafaelo ndiye mtetezi, ndiye utiteteza, protector. Ndipo iyeyu anali ngatinso ochiritsa, hira amene ndithu amapereka kuchiritsa mukampempha pamene mukudwala ndithu muchira. Rafaelo oteteza. Nchifukwa iyeyu ndi amene ndithu anthu amampemphera maulendo athu osiyana-siyana. Inu akatolika, inu achikhulupiriro muzuti anjelo ena amatiteteza maulendo athu osiyana-siyana. Kodi mmapemphera musananyamuke ulendo munchule Rafaelo, mumulankhule Rafaelo kuti tikupita ife kuli Blantyre, tikupita ife kuli Lilongwe, tikupita ife kumpoto kuti ayende nafe. Abale yangu okondeka, Mulungu amayenda nafe munjira zosiyana-siyana. Ndipo iyeyu Rafaelo akuti ndiye nkhoswe ya makamaka ya anthu awa amene ali pa ulendo. Nkhoswe yathu ndi Rafaelo. Akutinso ndipo iyeyunso Rafaelo andi nkhoswe ya anthu achogwira ntchito kuchipatala, kaya manesi, kaya medical workers amene amagwira ntchito kuchipatala. Ndithu mumpemphe. Ife timadabwa kuti anthu akuchipatala nkumagwira ntchito ndikumatokosa kaya mkati mwa munthu kaya maoperation osiyana-siyana mukusowa kupemphera. Ndipo ompemphera lero tampeza, omutchula lero tampeza. Ndiye Rafaelo amene ndithu iye amatipempherera, amatipasa nzeru za kuchitira bwino zonse zimene kuchita kuchipatala. Mwina athu ambiri amene akugwira ntchito kuchipatala lero amalephera kutembenukira kwa Mulungu. Lero tili nawo angelo otipempherera, angelo onsewa amagwira ntchito zosiyana-siyana koma timakhulupirira. Abale anga okondeka, angelo onse a Mulungu amatipempherera.
Ndipo pemphero lathu zikati anjelo a Mulungu, anjelo inu oyera a Mulungu, muzitipempherera ife. Ali pafupi ndi Mulungu, amakhala pafupi ndi Mulungu. Chifukwa Mulungu adapereka kwa wina aliyense mwa ife kuti tikhale naye. Nkumadabwa kuti pamenepa ndezi kukhala mwa mtundu bwanji. Ine ndimachimwa, ine ndimapita kwa kuba, ine ndimapita kwa otamba, ine ndimapita ku miseche, ine ndimapita ku chiwerewere. Zonsezi kodi ndimapanga ndimazoti njelo wanga ndili naye, kodi ndimazoti njelo wanga ndikuyenda naye. Anjelo amenewa timayenda nawo nthawi zonse. Mawu athu oyamba lero atiwuzitsa za kupezeka kwake, presence yake ya anjelo pakati pathu, amatipempherera. Mulungu akutsimikiza buku lathu la Exodo kuti ndithu pamene mukupita, pamene mukuyenda, nditumiza anjelo wanga akutetezani, akhala nanu ndipo akupambanitsani ku nkhondo zanu zimene mukumana nazo pa njira. Kodi timakumana nzotani mu njira zathu za tsiku ndi tsiku? Njelo wathu timampempha. Tili nawo pemphero ife Akatolika limene timapemphera kuti pemphero kwa mlonda njelo wanga. Inu mlonda njelo wa Mulungu, ndikupemphani kuti mundisunge, mundiletse kwa zoyipa zonse za mzimu wanga ndi za thupi langanso. Amen. Munditeteze. Ndi pemphero limene aliyense ayenera kumalipemphera, ankale usiku pogona, pa ulendo pogona, paliponse pamene tikupezeka ife ngati Khristu. Pamene tikupanga chaka chimenechi cha anjelo alonda athu otiteteza, tikonde kupemphera pemphero limeneli, tikonde kumpasira Mulungu pemphero limeneli. Abale yanga okondeka, Mulungu amakhala nafe. Ndikukumbukira kuti Yakobe akugona tsiku lina ali pa ulendo wake, akugona kudabwera makwerero, ndipo iye adaona angelo akutsika ina kumakwera makwerero amenewa. Kuti anjelo amenewa amatilonda pamene tikugona. Taitana anjelo amenewa. Makamaka pemphero la anjelo mlonda wanga usiku, anthu ine ndawamba akubwera, bambo iya ine ndikuona padenga pangapa pakungoyenda zinthu, abambo ine ndimamva chacha ndikamagona usiku. Bwanji osapempheranso pemphero la mlonda njelo wanga, makamaka kumpemphera la Fairo amene amatiteteza nthawi zonse. Abale yanga okondeka, tipita kuti opanda kupempha anjelo athu? Ndipo ambiri ine ndikukhulupirira kuti angakhale pangozi amatinyamula, amatiteteza. Akuti pamene ngozi kuchitika ngati wapemphera, anjelo amakhala ndithu akutiyang'ana, amakhala ndithu akutiteteza, akutinyamula kuti tipulumuke bwanji, tichite bwanji. Lero anjelo athu azitipempherera, anjelo athu azititeteza. Njipeke utenga watu wa tsiku la lero, Yesu Kristo akuyankhanso kwa ophunzira ake. Chifukwa iye ophunzira ake apita amakangana kuti pakati patupa anamandwa ndi ndani, abige ndi ndani, wamkulu ndi ndani. Ndipo Yesu Kristo akupereka yankho lake kwa ophunzira ake. Ndipo yankho lake akulipereka motere: adatenga mwana namukimiritsa pakati pawo, ndipo adawuza kuti aliyense wotenga mwana uyu, kumusamalira mwana uyu, makamaka wogwira ntchito, makamaka kukhala mmoyo wokhala ngati mwana uyu, ameneyo ali nawo moyo wosatha, ndipo akalowako kumwamba. Ana amenewa ali ndi anjelo awo kumwambako amene amawapempherera. Yesu akukambanso za anjelo mwana amenewa. Abale anga okondeka, kuti timakhulupirira kuti mwana ali ngati njelo. Ndipo ine ndaona kuti iye musiyeni mwana tu ndi njelo, musiyeni tu mwana alibe chochimwa chilichonse, anjelonso chimodzimodzi. Akuti tu Mulungu anjelo amenewa ali nawo ana amenewa kumwambako. Ine ndaonapo mwana akutuluka maliseche, akutamangatamanga, mayi yake nkumatamangatamanga, takugwirani mwanayo, akuti sizimamkuza chifukwa ali ngati njelo. Ndaonapo mwana akuulula chimo, baba ine ndaba, amayi ine ndabatu shuga. Mwana alibe nazo, sakudziwa kuti chikuchitika ndi chani. Mwana amabwera freely kuzakambaza iye mwini chifukwa cha umwana wake.
Mwana akayamba kulawa za mchere, akamba kulawa za mchere kuti mwanayu chimo wamba kulizindikira, muzamu wamba kupanga manyazi, ndiye kuti ngelo uja wamba kuntulukira, njero uja wamba kuntalikira, amayamba manyazi. Abalanga okondeka, nditu tigwirisise chimenechi kuti anjelo athu tili nawo otiteteza, otipempherera, oyenda nafe. Jerome Wera adanena kuti ulemerero wa munthu ndi woti kuchokera kobadwa Mulungu adamuyikira aliyense njero wake. Mudziwe pamenepa kuti njero Mulungu sadangotisiya tokhayi, anatilengalenga, anati pamene ndalenga anthu awa nditu akhale ndi njero wawo owateteza. Ndipotu iyeyo kotero kuti aliyense ali naye m'bale wake njero. Tili naye mchimwene wathu, tili naye mchemwali wathu njero. Kaenda makavati koma kuti ali nafe pafupi sitingamuone. Nda njero aja amene amakhala nthawi zonse ali ndi mapiko, ali ndi mapiko. Anjelo nthawi zonse amavala zimikajo zoyera, sizili ndi anthu oyera. Ali nafe ndipo amafuna kuti ifenso nafenso tiyere. Kandiye amatinenera zotani kwa Mulungu. Pa buku lina limene kapena phunziro la Catholic Angelology, Catholic Angelology imakamba kwambiri phunziro limeneli za awawa anjelo, phunziro lokamba za anjelo, amatitsogolera kutiteteza, kutipempherera. Akutero mu phunziro limeneli tsiku ndi tsiku anjelo amatipempherera. Njipolero tikupempani anjelo ali paradizo, tikupempani mutipemphereko, Virigo Maria, mutipempherere inu anjelo amatiteteza, amatipempherera tsiku ndi tsiku. Amayimbira Mulungu nyimbo zokoma koposa. Anjelo ena ali mwanzatu abwino, anjelo ena ali mwa aphunzitsi athu osiyanasiyana, anjelo ena ali mwa alangizi athu osiyanasiyana. Ifenso lero tikhala anjelo. Ine ndambapo munthu akunena kuti zochita za abambo uje, zochita za abambo Raposo, zochita za abambo awo nditu ndi njelo amene uja. Musamuone chonchija ndinapita kukangongola ndalama wandipatsa, ndi njelo amene uja. Balanga kondeka tonsefe lero tifunitsitse kukhala anjelo ake a Mulungu. Ndipo tikakhala anjelo ake a Mulungu tikhala omtumikira, tikhala omuyimbira Mulungu, tikhala ochita kufuna kwa Mulungu nthawi zonse. Chifukwa anjelo amenewa ndi amene Mulungu amanitumikira Mulungu kumuchitira zonse. Kodi simukufuna kunitumikira Mulungu? Lero pamene tikupanga chaka chimenechi cha Guardian Angels, chaka chimenechi cha anjelo otiteteza, ifenso tikhale anjelo. Amen. Jesus.